ku Polítika Progresivo, un programa informativo ku meta pa bo ta mas mihó informá tokante nos areglo di estado, presentá pa Marilyn Moses. Felis anochi oyentenan di Politica Progresivo. Ami ta Naisha Santiago y awe nochi nos stay cu bosan cu e tema Situacion di un pensionado. Anto pa nos bay papia over di e topico aki, e manera Movimento Progresivo semper ta informa nos pueblo anto nos pensionadonan tambe ta un. So nos ta para pa un Corsou cu ta consisti di famianan stabil den un ambiente di pas, harmonia y prosperidad. Anto esey tambe ta toca nos pensionadonan. Awe nos tin hunto cu nos señor Ronald Scope. Bon bini den nos programa Politica Progresivo. Danki. Bo tardi oyentenan di Radio Hoyer. Pa mi ta un placer ta den programa akinan pa duna informacionnan tocante pensionado. Alright. Um, meneer eh, Scope, meneer Scope tin, um, nos a conversa ahora, tin, meneer tin basta conocimiento um, over di eh, nos situacion awor aki, nos historia di, di pensioen. Um, conta nos, no, pensioen, kiko, kiko un pensioen eigenlijk ta insera, uh, ta consisti di dje? Eigenlijk um, tin um, dos tipo di pensioen, hè? Tin un pensioen ku bo mes ta spaar p'e, anto tin pensioen di AOW, esei ta un pensioen di estado. Anto e dos pensioennan ei tin hende ku ta traha, anto nan mes ta bou nan pensioen op, anto na yega edat nan ta haña e pensioen. Pero tin hende ku no a traha na un lugá ku por a bou pensioen op, anto ora ei nan ta haña E penshon di awe ku nan por keda isistí for dje na edat bieu, pasobra no ta tur hende a spar pa un penshon. Pasobra, por ehèmpel, hendenan muhénan ku a keda kas wak nan yunan, nan kasá ta bai traha, eseinan ta hendenan ku a spar, hendenan ku a traha den trabounan di bou, ku nunka nan mes no a spar pa un penshon, hendenan ei ta semper Nan ta bai kai riba e penshon di beyes, ku ta un penshon di estado. Aha, ok. Nos nos ta bai profundisá riba esei un djis aki, pero promé ku nos bai profundisá, kiko eigenlijk ta un bida ideal pa un penshonado aki na Kòrsou? Eigenlijk, un bida ideal pa un penshonado meskó ku un hende ku ta traha mester ta basá ku e tin un entrada igual na e minimumloon. Pasobra ta un un entrada pa esistensia. Anto esei ta e sistema mas adekuado pa un penshonado. Ok, aktualmente nos nos penshonadonan ta risibí No, no, na Kòrsou ainda e no ta asina i ku e medidanan di último añanan ku gobièrnu a tuma e a hiba e penshonadonan mas atras pa motibu ku si bo mira den nos areglo di estado den artíkulo 23 ta bisa bo ku gobièrnu mester sòru pa ora tuma medida den riba e base di penshon ta pa promove bienestar di e penshonadonan. Bo por tuma medida anto e penshonadonan bai atras. Por ehempel mi ta duna bo kaminda ku gobièrnu a bai na 2015 kambia e lei di penshon hasié di 60 pa 65 anto na e momento ei gobièrnu a pone ku e hendenan ku a tuma e penshon ku 60 aña a bai atras anto ku e kantidat di pèrdida ku nan hasi a bai un verschil hopi mas grandi for e minimo loon, di moda ku e derecho di esistensia di e penshonadonan a bira mas difísil i e penshonadonan a bira mas pober tambe. Ok, dus nos tin un situashon un tiki ferfelu awor aki na Kòrsou pa nos penshonadonan. Hopi, hopi ferfelu, hopi ferfelu. Anto ta un situashon ku tin hopi tempu ta drag on, e ta bai pero mi no ta mira ku nada ta wòrdu hasí pa binga. Por ehèmpel, El a bira hopi mas moeilijk pa motibu ku antes ku e penshon tabata un penshon di di un un kantidat di sèn ku un hende ta bira bieu ku bo por hasi un un aanpassing ke bo por adaptá e penshon pa bo hiba un hende den un kas di ansiano òf un kas di kuido. Pero ku manera e penshon a bira ta hopi difísil pasobra gobièrnu mes ku ta strukturá e sistema mester hasi, mester supsidiá tur siudadano penshonado ku tin ku drenta un kas di beyes. Ke men oy bo no ta sali fo'i di e sistema ku e gastunan ta keda subi pasobra bo por maginá bo ku tur hende ku mester drenta den un kas di ansiano pasobra e mes no por kuida su mes mas òf el a bira grandi tin ku paga por lo ménos 1800 eldu. Esnan ku no ta privando, anto e entrada ta 800 pico eldu. Ke men gobièrnu mes ta ñe ku kasi 1000 eldu ku tin ku pone aserka di susidio pa bo por hiba. Awor si gobièrnu, si hende no haña e susidio, hende no por drenta den un kas di ansiano, anto oy hende ta bin ku bai permanesé podisé na kas den su famianan, kaminda kisas e no tin kuido, No tin hende pa kuid'é òf pa traha un tiki kuminda òf un tiki te, un kos p'e pasobra e hende no por karga e gastunan e mes pa drenta den un kas di kuido. Esei ta konta pa hendenan ku ta kobra e AOV so, pero tin hendenan ku ta kobra e penshon kaminda ku nan a traha, eseinan Por pone esun ei ku esun tiki di AOV huntu kuné tòg krea e fondo pa nan por drenta. Pero esei a hasi ku hopi kasnan di kuido privá a a kuminsá operá, anto ta e hendenan ku un tiki moda òf ku tabata tin un nivel di trabou hopi haltu, ta eseinan so por kubri e gastunan pa drenta den un kas di kuido. Ok, dus biniendo bek a awor ei dokter um, señor Scope a bisa ku um, nos um, e montante ku e pensionadonan ta haña awor aki ta bou di minimum loon. Dus un, un algo ku nos gobierno tin ku tene na kuenta ku nos minimum loon pa Kalke suidadano ku ta trahando ta un nivel, nos penshon tambe mester ta na e nivel ei pa nos hendenan por biba un un bida bon despues ku nan ta den nan penshon. Anke den investigashonnan ku wòrdu hasi, bo ta haña ku ya, ora nan ta bira grandi nan no ta nan no ta usa hopi sèn mas, nan ta bai mas tantu usa e sèn ku nan ta risibí ta pa un kuido èkstra, un hende ku ta bin yuda nan na kas, por ser laba nan pañanan òf un un bejaardenverzorger, hende ku ta kuida hende grandi ta bin dos bia pa siman, òf nan gastunan di nan telefòn ku nan awa ku nan lus, esei ta kosnan ku e hende grandinan nan subi 65 aña ta gasta nan sèn mas tantu na dje. Nan no ta usa hopi di e sèn ei pa otro motibunan. Esei no ta duna e motibu pa un gobièrnu keda tònu den e entrada di penshonado tampoko. Anto mi ta haña ku A yega tempu ku e penshonadonan a sufri hopi, anto hendenan ku a traha hopi aña pa e pais, anto mi ta kere ku awor ku nan ta na nan edat asina grandi, nan tin derecho riba un tiki mion bida gewoon na e edat ei, ku no nan a traha na nan kama, pone nan kama di nasementu te nan graf, anto te ainda nan mester struggle pa nan existencia. No ta bon. Berdad, un nan a traha hopi duru, anto locual meneer Scope a bisa aworat ei, si nos gobierno tuma e decision mes pa cambia algo semper e mester ta na bienestar di e pensionado y e pensionado no mester bay patras. Prome cu nos bay profundisa riba tur e informacion cu a duna mi ta welcome Dòkter Marilyn Moses cu tambe ta hunto cu nos awor aki. Sí, un feliz tardi oyente señor Schoop, feliz tardi, ma join bosnan tiki, mas mas sigui bosnan sí na radio. Dank igualmente. En verdad Naisha, feliz tardi. Y bosnan tin ya, te koy tambe a sorpresa, pasobra ya tambe ta pensionado, bosnan mester. Hinke tambe den e diskushon ke paso un, un pensionado ku di eksperensia ku bo papia tokante di kiko ta nifiká di ta un pensionado. Mi mester bisa ku um, nos ser Social Economische Raad, ese konseho di um, socio-ekonómiko ku ta konsehá nos um, tokante di e situashon di pensionado, tambe a indiká ku esnan ku ta kobra AOV so tine difícil den e comunidad awor ki pasobra nan ta cay bou di e e nivel di e Bestand. existencia minimo. Nan ta cay bou di esey ta nifica cu e entrada cu nan tin no ta suficiente pa nan por bo bisa paga tur cos cu nan tin cu paga awa, luz, coriente y tambe e cuminda, come, salud y hasta bisti. Anto e ta e ta tristu pasobra ta hendenan ku ya kaba a traha aportá na e komunidat kon ku bo wak ke men di ku sea nan ta tin yu, nietu òf por ta nan a a yuda nan grandinan, nan hendenan kaba tin di nan mester a keda kas kuida nan grandinan tambe. Pasobra kisas no por a hinka nan den un kas di kuida, pero nan si a kuida nan grandinan. Anto awor nan mes no tin sufisiente pa nan mes eksistensia. Anto esei ta un situashon difisil, e ta bo bisa deplorabel mes, no? Pasobra un un komunidat mester ta produsí sufisiente pa su grandinan no tin e preokupashon di eksistensia. Nos mester tin komo siudadano di Kòrsou, ami ta haña personal ku e pueblo di Kòrsou aki mester tin bèrgwensa. Bo sa dikon? Pasobra si bo mira kuantu plaka ta wòrdu investeer den apartamentonan pa turismo, pa turista, tantu kosnan ta invertí, tantu sèn ta wòrdu invertí den kosnan ku bo ta maginá bo ku e mesun pueblo aki Su mayornan, su tanta ku su tionan ku nan mamanan ta pasa den e situashon aki. Bon, si bo ta invertí e sèn den apartamento pa turismo, anto e sèn ta bini bèk, e ta un bon invershon. Anto esei mi ta sigur di dje ku ku nos ta invertiendo di un manera korekto. Nos tin ku invertí di un manera ku bo ta haña bo sèn bèk. Anto esei si mi no sa si esei ta tumando lugá. Nos mester invertí di un manera Ku nos ta haña nos sèn bèk, e return of investment, esei ta un bon manera. Pasobra. Pero loke ku nos tin ku wak si ta si nos repartishon ta bon. Esei, esei ta un kos ku nos tin hopi tempu ta traha riba esei. E e repartishon di bienesnan di Kòrsou no ta bon pa ti. Esei ta duidelijk pasobra si bo mira e e diferensia ende hendenan Nan pober kendenan riku na Kòrsou ta hopi hopi grandi. Kema esei praktikamente bo ta bisa esei no tin duda ku repatrishon no ta bon, pero mi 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 ta mi mi ta pensa ku manera mi ta haña invershonnan di miyones den megapier, den Insa Air, den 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 telekomunikashon, mi ta haña tur invershonnan ei, no bisa mi ku invershonnan ei no por a saka algun miyon fo'i nan pa invertí den algun kas di ansiano òf kas di kuido drechi pa e mesun mama ke tanta ke tio di nos mes ku ta e siudadanonan ku ke pa e pais aki dai bon. Mi ta kere ku e ganashinan ku ta wòrdu hasi, mi ta kere mester ta tin meskos ku tin espasio pa invertí den tur e kos ei, mi ta kere ku fo'i dje tempu ya mester ta tin espasio pa invertí den kasnan di ansiano, kasnan di kuido, pa pasobra mi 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 tin duele ku mi tin ku sinta wak e kos aki, anto pa mañana ku Dios ke mi mes komo hende grandi mester ta den un situashon asina aki. Anto mi ta haña ku tur e hendenan ku a nase despues di 54, despues di 54 meskos ku ami, mester uni hinka nan forsa trae e komunidat aki pa nos kambia e sistema aki pasobra ta un bèrgwensa pa nos ta kore ku turista mustra nan yen kos nèchi, papia yen kos, pero ora nos laga nan sa kon nos mayornan ku a traha den pasado hopi duru pa e pais asina nèchi awor aki ta pasa, nos mester tin bèrgwensa. Es mas, Dòkter Scope. No, mi ta dòkter ainda. Dòkter Melly. Seka, seka. Meneer Scope. E 2015 a hisa e edat di 60 bai 65. Kiko ta motibonan, segun señor Scope, pa hisa un edat? Anto alabes, kiko, kua edat ta mas apropiá pa un hende bai ku E penshon? motibu, e motibu ta ku e hendenan a kuminsá bira mas bieu, Anto dor ku e fondo no tabata sufisiente pa hendenan ku ta produsí, anto esei a pone ku nan a ahinsa e edat pa motibu ku e embehesimentu, pasobra den promé instansha hendenan tabata biba di sesenta pa un dieskuater aña mas òf un diesnuebe aña mas, pero awor hendenan ta biba mas tantu, pasobra mi mama por ehèmpel, mi ta duna bo ehèmpel personal, a koba su penshon di sesenta aña te 92 aña, ke men el a haña 32 aña di e AOW di penshon, i hopi hende ku ta biba mas ta biba 95 aña, ke men e e kantidat di aña ta hopi, a bira pasobra gobièrnu mes nunka no kier a paga kantidat di aña asina na penshon. Semper nan ta opta pa paga dieskuater te diesnuebe ke men e gemiddelde leeftijd pa hendenan ta ora bo sali sesenta nan ta na bo diesinku, diesnuebe ke ban shete nuebe, shete sinku pasobra hopi hende tabata muri na edatnan un tiki mas tempan. Pero awor hendenan ta biba mas tantu. Anto esei a pone ku nan mester hasi e kambio den e e edat di penshon. Pero e kambio ku nan hasi tin otro efekto ku nan no a tene kuenta kuné, pasobra debí ku hendenan ta biba mas tantu, bo ta haña ku hendenan durante e temporada ku nan ta biba mas tantu nan por bira malu. Anto hoy bo ta ña bo ku bo ta usa parti di gastu tambe pa e malesanan pasobra e fondo ta bolea mas la pa motibu ku bo tin ku usa parti di e fondonan pa bo kubri tambe malesa djende grandinan. Dus nos tin ku nos tin ku wak ora nos hasi un kambio atrobe e artíkulo ku meneer Scope a bisa aworate e penshonado mester bai dilanti. Anto pa nos sigui aki ratu nos ta bai pa un break awor aki, anto nos ta bin bek pa informa bosan un tiki mas di e situacion di nos pensionadonan. Palomanan bula, bula rond di mi isla Hiba e mensahe ke gran dia a yega Nos baranka precioso ku bendishon di ariba Ta kla pa bai enfrentá pais nobo for di awe rumana. Laga pa patriotismo penetrá den nos pena i yega nos kurason. Laga nos kanta huntu nos himno i bandera, harmonisá na bos haltu, tanten ke waya bai ariba e kalor ku bo a na mi, mi ta sunchi bo suela i hamas lo mi nenga ku ta djaki m'a bini. Mi rais, mi fundeshi i mi pan di kada dia ta Kòrsou a duna mi e. Aun ta kla. tur kos. Danki ku mi ta un yu i Kòrsou. Palomanan bula, bula rònt di isla, hiba e mensahe ke gran dia a yega. Nos baranka presioso ku bendishon di ariba ta kla pa bai enfrentá pais nobo for di awe rumannan. Laga pa patriotismo penetrá den nos pena. Yega nos kurason, laga nos kanta huntu nos himno i bandera, harmonisá na bos altu, tanten ke waya bai ariba. Mi ta kanta mi bandera di kurason. Mi ta kanta mi bandera ku hopi amor. Si mi nase un be mas, oh mi bon Dios. Ta yu i Kòrsou, ta yu i Kòrsou mi ke ta. Mi ta kanta, kanta pa bo ku mi Kòrsou. Kanta pa bo foi profundo di mi kurason. Danki Isla Dushi, masha danki pa tur kos. Danki ku mi ta un yu i Kòrsou. Antia ayo, Antia ayo, Antia ayo, Antia ayo, Antia ayo, Antia ayo, Pais Kòrsou. Bon bini. Oyente, bon bini bek den nos programa Politica Progresivo, kaminda nos ta papiando riba e situashon di nos pensionadonan. Huntu ku mi, Naisha Santiago, aangenaam, mi tin Dòkter Marilyn Moses i tambe señor Scope, papiando riba nos situashon di nos pensionadonan. Nos tabata papia ora te di e situashon kaminda a subi e edat di penshon pa seis sinku. Esaki ta ideal pa nos nos hende grandinan? No. Edat ideal ta sesenta aña. Pasobra no ta por nada E edat tabata sesenta aña. Sesenta aña tabata ta ku e hende tabata den un kondishon ainda ku e por yuda su mes. Bo por maginá un persona, un verpleegster òf un polis di sesenta aña ta kore tres hende? No ta klòp tò. Bo por un hende di sesenta aña mes mester yudansa kaba. Bo por ta kere un hende di sesenta aña bo ta pone gewoon komo verpleegster den hospital pa bay binsa un otro hende. E Bo, mi ta mira, mi ta mira un hende manera un yet si ta kore trankil. Pasobra yet ta un bon kondishon, no? Ja, Pero en depende, bèrdat bo tin, depende. bo tin rason, señor Sí. Schoop. E, nos tin ku wak e kondishon di nos hendenan i nos no por kompará nos mes ku otro paisnan, manera un Hulanda, nos no por kompará nos mes sin mas ku Hulanda, bèrdat? Caminda. No, no, Hulanda tin hopi. I, i, i no esei so, e asuntu ku nos ta kopia tur kos di Hulanda, por ehèmpel di subi edat di penshon, masha tempu e edat di penshon, e fondonan di penshon no ta funshoná a base di bo tin ku subi edat di penshon pa bo enfo. Pasobra masha tempu ta beleg, fondonan di penshon ta beleg. pa nan um, sigur, duna siguridat na nan fondonan. Ke men internashonalmente um, e fondonan di penshon ta invertí e plakanan di penshon, e fondonan di penshon konhuntamente pa nan bira mas hopi pa nan por kubri. Sí, esei ta berdad, pero aki nan. Keda di e sistema di ta kantidat di hende so mester paga pa Korekto, otro. pasobra dia ku nan tabata bai pasa e lei nos mes tabata den parlamento, nos a vota kontra, anto dikon? Pasobra nan tabata wak simplemente ku si tabatin shete hende anteriormente ta paga pa un pensionado awor aki ta dos of uno of dos hende tin. Pero bo por wak asina pasobra e hendenan ku tin ta traha pa paga pa e pension bo tin ku wak si nan tin e salu pa paga. I te ainda nos tin ku wak ku nos hendenan su salu no ta na e nivel ei ainda. Nos tin ku bai traha hopi duro na nos salu pa nos hendenan ta na un bon salu pa bisa ku nos por bai hisa nivel di di penshun. Mi tin respet pa ab lokual ku Merlin ta trese dilanti, pero loke mi ta haña ku si un hende ta risibi un entrada ku ta bou di minimum loon, bon por traha riba su salud nunka, pasobra e entrada no ta sufisiente pa e por kome salú òf pa e mantené su salú up to date. Pasobra mi ta haña ku mi ta eens si ku nos mester traha riba nos salú, Pero pa bo trae bo salú bo mester entrada. Pasobra wak, hendenan ku tin un bon entrada, ku a studia bon, ku a bou op un penshon awor ku nan ta grandi, nan ta biba mas salú ku hendenan ku no a a a spar riba un penshon òf ku tin un entrada pa nan por biba bon for dje. I i teniendo kuenta ku ni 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 minimum loon e penshon no ta, ke mi disi bo por i sigui di un pueblo pa biba Bon, pasobra pa bo biba bon, bo mester tin entrada pa bo kume maketa tomati ku nan ku nan pa bo por pa bo fruta ki fruta meinta pa bo por biba bo to. Bon, e ta ta un sorpresa pa gobierno si ku varios hende a tuma e 60 aña tog, no? Nan a tuma nan pensioen na 60 aña tog bai. No, pero mi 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 tin mi ta dal den hende ku bo sa nan tabata preparando paso nan ta yegando 60 anto awor aki eigenlijk Gobierno a crea un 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 situacion cu eigenlijk nan salud a bay atras paso nan a cay den un depresion paso ora nan a kere cu 60 nan por baha cu trankilidad anto disfruta di tur e añanan cu nan a bou op awor ki nan tin cu sigui cinco aña mas pasobra e oferta ta menos cu locual lo nan a haña si nan no a subi e edad Y teniendo na na cuenta 60. y teniendo na cuenta ku e e sistema administrativo di penshon na Kòrsou ta un kaos, un kaos pasobra bo bo no por kontrolá e sistema ku e sistema di e fondonan di Kòrsou su penshon pasobra eigentlik ora bo ta kuminsá spar pa un penshon E pensioenfonds hendenan ku a traha ta tene kuenta ku ora bo yega edat ei bo ta haña un AOW. Anto nan no a laga ku awor ku bo a yega edat di penshon anto awor e e AOW ta bisa bo no nos ta bai tene kuenta ku bo tin un aanvulling di penshon. E no ta bon pasobra ta foi ora ku bo kuminsá bou op un penshon Un penshon, ora bo ta traha, e penshonfonds ta tene kuenta ku ora bo yega edat di haña e AOW, e ta e penshon. Ke men, e tarifanan ku nan ta usa ta un tiki raro na e sistema di penshon di Kòrsou. Kon den práktika e penshonado ta sobreviviendo awor aki? Konhuntamente. Conhuntamente. En ta un e Kiko nos tin ku imaginá nos mes? Kiko ta kon kon? E e e e penshon di e e e oma ta bai un tiki un tiki understand di e e mama ku di dos yunan ku ta traha den pakus tur esei ta bira un fondo huntu pa kubri gasto ora nan ta huntu. Pero e penshonado ku ta biba den su mes kas ku ta e e e entrada di penshon di Estado so e tin, e AOV ta esey e tin ku kubri tur su gastunan for dje. Anto si bo tene kuenta ku e gastunan ku Kòrsou tin na elektrisidat ku awa ku ta ei, Bo no ta sali, so mi ta tene kuenta ku wak e penshonado ku a bai over di um, um, o paso wak ta un aña i mei, 2014, um, dies, um, 13, na maart nan a pasa e lei. Si hendenan ku tum'é e penshon ku um, 60 aña ta pèrdè un kantidat di porshento, 30%. Awor, na momento ku nan pèrdè 30%, e, e lokual ku nan ta haña na entrada ta kende 400 ku 500 di piku euro. No? Anto ora ei, e medidanan ei ku bo tuma, bo no a promové bienestar di e penshonadonan. Pasobra ku nan bai atras den nan forsa di kompra, bo no por promové bienestar asina, to? Sí, y, y teniendo na cuenta, y teniendo na cuenta cu tin hende ta keda salú hopi tempu, pero tin pensionado na edad di 60, 62 aña, ya nan tin kekeche nan, cu nan mester hiba nan den un, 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 un centro pa cuido, pero teniendo na cuenta cu si bo tin um, 400 of 500 euro di entrada so, pa bo biba for dje dura for di un pension, anto bo ta drenta den un cas di, di anciano cu e tarifa di mas abou, ku ta tarifanan di gobièrnu ta riba 1800 euro. Okay. Kemen, kemen, bo por bisa e pensionado prácticamente bo por bisa ayo numa. Pasobra um, no tin otro alternativa si gobièrnu no pone e subsidi riba e pension ei pa hinka hendenan den un kas di ansiano. I si e tardansa di e kos ei ta drag on, hopi, hopi hende ta pasa den miseria i ta biba den tristesa. Anto mi ta haña ku asta mi ta kere ku mi ke bisa Marilyn komo un parlamentario, mi ke pa bosnan drenta un konvoi, tira un trip den e kas di ansianonan, anto bosan wak bosan mes ku bosan wowonan kiko bosan ta sinti. So mi a bai hasi bishita na kas di ansiano un ora, no, mi a keda tres dia sin durmi. Ok. Dus nos ta papiando awor aki um, riba e situacion di nos um, pensionadonan caminda um, manera um, señor Scoop ta pinte tin cosnan pa nos por tra riba dje pa um, seguramente um, nos tuma decisionnan pa nos um, pensionadonan bai dilanti y no pa tras y lo cual ta bin dilanti awor aki ta e montante ta bou di minimum loan. Esei ta algu ku nos tin ku siguramente wak kon nos por bringa esei pa sikiera hisa esei pasobra nos no por tin hende bibando I no- bou di bestaansminimum. Esei ta uno. Um, anto e despues mi, mi ta, mi ta puntra mi mes ku um, nos, nos, um, nos areglonan fiskal, si eseinan tambe ta kumbiní nos penshonadonan aktualmente. Um, Por ehèmpel? um, um, Onroerend, onroerend Goedbelasting. goedbelasting. Ke men di ku e pensionado ku a paga tur su um, debernan ke ta tin ku paga den e periodo ke tabata traha, anto awor ke el a bira pensionado ke tin ku paga awor tambe onroerend goedbelasting. Ke men di e belasting ke tin ku paga riba e kas i e tereno. Uh, mi tambe ta pensa ku mester bin um, areglonan mas sosial pa ciudadanonan cu a yega e data, pero mi mi ta haña cu na Kòrsou. Areglo mas social con? Mester bah'é of mester kit'é? Mi mi ta haña cu mester no ta mi ta papia di kita tur cos pasobra bo por kita tur cos, Dikon pero bo por mester bo kit'é? bah'é, En bo ta por te. bah'é, wak pasobra eigenlijk den un pais cu tin problema, den un pais cu tin problema bo por kit'é, pero bo por kit'é crea un otro problema. Pasobra si nan ta bisa bo ku nan mester a bai fondo pa motibu pa nan no krea problema. Pasobra ora bo tende argumento di gobièrnu, nan ta bisa bo si nan no a tuma e medida ei, lo nan no por a paga e penshon, lo tin mas hende den pobresa. Pasobra Pero nan no awor por a ei, paga e penshon mas awor hoy. ei, señor Schoop, bo mes a menshoná Inselair, Bo a menshoná, ami por menshoná bo un par mas. Sí. Nos tin shen mil eldu, shen mil dòler na Venezuela. Tres shen mi, Shen mion mil, na shen, shen Surinam mion tambe. dòler, shen mion dòler na Venezuela. 33 mion nos hinka den Inselair. Um, asina bo por menshoná algun Miyones mas. Nos tin un miyon na veld di bala di di um, Sí, sí, di- di- na- mi ta- mi ta como Ke meni, wak, ta decisionnan ku bo ta tuma den maneho. Awor, E e onroerend goed belasting tambe ta e ta un bon desishon pa un penshonado ku a paga tur su Ami ta tempu? ami ta un bon desishon. Pero mi no ta kubia pasobra wak derecho bo tin, pero añe ta otro kos. Un bon desishon pa kite? Pa kite. Ah, ok. Ahora mi sta komprende otro. Si, mi, mi ta komprende si ku, um, bèrdat, um, mester um, aliviá, hasi kosnan mas amistoso pa nos pensionadonan, semper pensando bon si ki konsekuensha un desishon asina tin. Um, si mi sinti, um, dòkter, meneer Schoop, um, ta bisando ku bo tin ku wak bon tòg promé bo hasi algu. Pero awor aki, mirando e situashon di pensionadonan, e, e, e lokual ku nos por aliviá nan kuné ta sikiera kita e, e Pasobra onroerend gobièrnu a goedbelasting. splika ku e desishon ku nan a tuma na 2013 ta pa buena marcha di e situashon, pero el a duna mas mal resultado pa e siudadanonan hende grandi ku ta ta buena marcha, pasobra si bo komprondé ku den areglo di estado di Kòrsou ta bisa ku gobièrnu tuma tipo di desishonnan asina aki ta pa promové bienestar di e penshonado. Bo Korekto. bo Ora bo mi no tabata bin m'a gosa e e artíkulo Kon di nos nos a areglo di kuminsá estado Eh. ku ta bisa bo mester tene kuenta ku e Sí. bienestar pasobra um un ta solamente um e e bo tin ku tene kuenta ku e bienestar di hende pasobra un hende um dikon bo tin ku wak su salú dikon e tin ku tin un bon trabou p'e p'e tin entrada anto ora e kaba ku el a bira penshonado su bienestar. E mester por tin un bida trankil, e mester Un tin confort, oh. Sí, ke me e bienestar, no? E e well, awendia nan tin e wellness. E si, awa einan, einan awa nos tin ku, nos tin ku um, kuminsá ku um, kasnan òf komplehonan um, spesial pa hendenan um, ku a, a yega nan edat di penshon òf por Tin ta algun, 70 tin plus. algun, no hopi. Por ehèmpel, poko dia mi a mira na Habai, Tin algun kas pa penshonadonan, nan no ta hopi, pero tin esunnan privá, pero en todo kaso nan a bai tin algun. Anto mi ta kere por ta nos tin ku tin mas di esakinan kaminda nos penshonadonan por yega keda i i kaminda ku nan penshun nan por paga i biba trankil te ora ku e momento yega pa nan bai laga bisa bai sosegá den otro mundu. Pero en berdad ta asina cu e parti caminda nos gobierno mes tin e ser, e conseho socio-economico cu ta duna conseho ta un parti cu ta reforsa bo democracia, ta bisa bo tende e carga aki p'e hendenan ki ta mucho, ke men di E hendenan ki no ta sobreviviendo ku e AOV ku nan tin ei, ke ke penshun i bies ku nan tin. Anto e rei ta nifiká ku bo tin ku bin ku maneho riba dje. I Un ta ta por esei riba ekonomia nada. pa tras tambe, pasobra sosial ekonomi sa ta bisa ku hende pero ta hendenan ku ta grandinan i ta hendenan mes tabata ta hendenan ku tabata Carga e economia tambe pasobra ta nan ta tin entrada di e pension, nan ta us'é bek pa e placa lora, pero na momento cu bo kita e placa fo'i nan, bo economia tambe ta insla, pasobra tene nan cu mes cu ta ta saca e cen, un tin cen mas pa saca to. No, pero ta p'esei mes bo tin e parti di E instancianan ki e organonan aki cu ta reforsa bo democracia cu ta mustra bo bo tin cu hiba maneho riba e tipo di gruponan aki cu ta sufriendo pasobra nan bienestar ta no ta manera mester ta anto bo tin cu tuma decision riba nan. E decisionnan cu gobierno a tuma bo por bisa fo'i articulo 23 den nos Arreglo di Estado te 28 Tur e desishonnan ta kompletamente en kontra di nos areglo di estado. Ta einanan mi ta pegá ku e sistema pasobra mi a mester kontestá na penshonadonan por lo menos un 60 pregunta ku nan hasi mi. Pero un ta pregunta ku mi por sukudí fo'i mi man di kamisa kontestá nan, mi mester tuma hopi tempu pa mi haña informashonnan plus pa mi buska Huristanan versá riba e tereno pa por yuda mi haña kontesta pa e pregunta. Pasobra tin ta puntra bo, Meneer, m'a paga mi penshon hopi aña, awor mi doño trabou bai fayit. Awor mi ta bis'é, Dor ku mi a bai hopi dip den e kos, mi por a dun'é un kontesta ku señora no preokupá, pasobra si nan a a a entregá na Banko di Seguro Sosial e fondonan ei, e no ta pèrdí, pasobra e ta safe. Laga pasa pa traha 12 aña un kaminda, Ba ba stort, anto nan ta draag over, bon bon tin mester tin miedu. Un kos bo bo tin miedu bo pèrdè bo trabou si, pasobra e doño trabou e bo bo doño trabou bai fayit, pero bon pèrdè loke ku bo a spaar na penshon si. Pasobra esei semper ta safe Awor ku señor nan a draag over to. Señor Scope, mirando e situacion ku ku nos pensionadonan ta den awor aki, ki ki mensahe señor Scope tin pa nos pensionadonan actual anto esnan ku ta bai bira pensionado? Pa esnan, mi ta kuminsá ku ta bai bira pensionado, pasobra esnan ku ta pensionado ta pensionado awor i kaba, pero esnan ku ta bai bira mi ta mi ta splika nan kiko nan mester hasi. Kuminsá na Buska un manera pa spar riba un penshon. Pa o si bo tin un trabou, buska manera pa bo sea ta via di seguro of via di e trabou mes tin un areglo di penshon, drenta den, fo'i trempan, anto kuminsá spar. Hasta mi ta mi mi ta konsehá bo ku bo por spar un tiki mas tantu, hasié tambe. Pasobra ora mañan ku Dios ke, bo por bai ku penshon ora ku bo ke, Anto bo no ta bai ku penshon, um bai bira mas pober. Bo ta bai ku penshon na un edat ku bo ta sinti ku bo tin gana di bai ku penshon. Pasobra awor e manera sistema ta aki ta ora pasobra gobièrnu um no por determiná riba e penshon ei, gobièrnu por determiná riba kua fecha ta paga bo penshon di bier si, pero e penshon ku bo mes traha, bo spar p'e bo tin mas ki bai Ora ku bai ta bon di bai, ta úniko kos bo tin ku tene kuenta kuné pa bo par bon, pa bo paso si bo bai trempan, bo tin mas tiki na e fondo, anto ku bo bai lat bo tin mas tantu modo ku bo por sobreviví ora bo yega edat. Pues aktualmente action point bek na 60 Bek na 60 ta un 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 kos hopi bon pa nos pensionadonan i tur nos siudadanonan na Kòrsou, pero tambe pa nan tambe krea nan nan propio edat, ounke ku nos ta bisa oke 60 ta mas ideal, pero bo tambe komo siudadano tuma e e e responsabilidad of no responsabilidad um, tuma e e e e den bo man ki dia abo ke sí dus por ta por ta mi ta bisa no ami ke bai ba pension ku 50 aña dus mi tin ku bisa spaar pa mi hasi seis sí sí awor ke ta 65 of no. Bon, tin varios uh, solucion. Um, un di solucionnan ta, por ehempel, um, ku um, Nos sa ku hopi hende ku tin nan mes kas ta bisa mi ta bai biba mas chikitu. Mi ta bende kas, mi ta bai biba mas chikitu. Anto mi ta usa e sèn ei pa mi penshun, si ta posibel. Esei tambe ta un posibilidat. Esei ta un metodonan ku nos a studia si, pero loke ta pasa ta ku hopi be e gastunan di e E e instancianan cu ke tuma hende grandinan ta focus riba e material di e persona prome cu nan ta focus riba e salud di e persona. Pasobra pasobra nan ta bisa bo ya cu bo tin un cas bo bo bay bende cas anto bo ta usa e placa di bo cas pa bo biba confortabel den un un cas di anciano bon. Pero awor Promé ku bo drenta den kas di ansiano ei, bo mester a bende kas ei sí. Ta asina ta? Sí, paso, paso nan ta bisa bo, um, bo ta haña subsidi, pero pa bo haña subsidi nan tin ku wak, paso tin hende ta haña, por ehèmpel, mi ta duna bo un ehèmpel, nan ta haña penshon di AOV, nan ta haña un tiki penshon di nan kasá laga paso ku a muri laga nan, el a bira mas o ménos laga bisa dieskuater, um, 1400, 1500. Awor, si e, e, e kas di e ansiano di mas abou, ku ta kas di ansiano, ku ta wòrdu ki ta dor di gobièrnu mes, ta 1800, te ora bo tin 1500 ainda, bo tin 300 lu ku bo no por paga pone riba esei pa bo drenta den e kas di ansiano ei. Oi gobièrnu mes tin ku bai saka e 300 ei fo'i un subsidio pa pone pa bo, pero promé ku nan hasi esei, nan ke bende e kas ei. M'a komprendé. Pa komo e? Anto esei mi ta haña ku ta manehonan ku den edatnan ku nan a yega aki nan no mester pasa de koi. Nan mester por biba nan bida ku un tiki konfòrt anto kontentu. Pasobra bo por biba. traha fo'i bo kama di nasementu, anto tur bo ta yega na bo graf, bo tin problema ku belasting, ku pagamentu di omroepzaakbelasting, ku tur e kosnan ku ta bin aserka pa un siudadano, asta pa bo kuido, pasobra si bo ta mira ku e hende grandi ta paga kuido tambe, i hopi dje plakanan ku nan ta hinka awor aki den kuido, ta moda ta plakanan ku dor ku nan hasi foutnan di laga hendenan su salú bai malu, nan ta hinkando mas tantu sèn den kuido dje hendenan ku nan mester paga na penshon. Ok, hopi interesante tur e informashonnan. Nos ta bai wrap up un bes aki prome ku nos bai un break musikal. Ta asina ta? Ta asina ta? Sí, paso, paso nan ta bisa bo, um, bo ta haña subsidi, pero pa bo haña subsidi nan tin ku wak, paso tin hende ta haña, por ehèmpel mi ta duna bo un ehèmpel, nan ta haña penshon di AOV, nan ta haña un tiki penshon di nan kasá laga paso ku a muri laga nan, el a bira mas o ménos laga bisa dieskuater, um, 1400, 1500. Awor, si e, e, e kas di e ansiano di mas abou, ku ta kas di ansiano ku ta wòrdu kita dor di gobièrnu mes, ta 1800, te ora bo tin 1500 ainda, bo tin 300 lu ku bo no por paga pone riba esei pa bo drenta den e kas di ansiano ei. Oi gobièrnu mes tin ku bai saka e 300 ei fo'i un subsidio pa pone pa bo, pero promé ku nan hasi esei, nan ke bende e kas ei. M'a komprendé. Pa komo e? Anto esei mi ta haña ku ta manehonan ku den edatnan ku nan a yega aki nan no mester pasa de koi. Nan mester por biba nan bida ku un tiki konfòrt anto kontentu. Pasobra bo por biba traha fo'i bo kama di nasementu anto tur bo ta yega na bo graf bo tin problema ku belasting, ku pagamentu di omroepzaakbelasting, ku tur e kosnan ku ta bin aserka pa un siudadano, asta pa bo kuido. Pasobra si bo ta mira ku e hende grandi ta paga kuido tambe, i hopi dje plakanan ku nan ta hinka awor aki den kuido, ta moda ta plakanan ku dor ku nan hasi foutnan di laga hendenan su salú bai malu, nan ta hinkando mas tantu sèn den kuido dje hendenan ku nan mester paga na penshon. Ok, hopi interesante tur e informashonnan. Nos ta bai wrap up un bes aki prome ku nos bai un break musikal. Yes, oyente, nos ta back casi na Política Progresivo, pero prome cu nos cera, algo interesante paso. Mi ta pone mi mes ki cu nos pensionadonan tin un balor. Nan por aporta na nos hobennan cu ta drentando, nan conocemento por wordo usa ampliamente den, por ehempel, NGO's nan, etcetera. Ki ki bosan ta pensa di di esaki? Ya, semper nan ta bisa ta kabuya bieu ta konopa. Konopa, konopa. Abel si, abel. Entonces no mester hasi uso di e kapasidat di e konosementu, pasobra un ta awe penshon ta na Kòrsou. E hendenan ku a bin e introdusí penshon ta ariba dje te la yega te awoki ku nos por a kambia so e nei tambe ta tin nan metanan ku nan plan ku nan hasié. Ke men ta lokual ku nos ta pensa awor aki den modernisashon aki ta esaki ta ta e penshon. E penshon semper a wòrdu kreá pa evitá ku siudadanonan di edat grandi ta bai kai den pobresa. Ta esei tabata e meta presenpal di e penshon di beyes. Pasobra ora bo ta di edat grandi bo no por traha mas, anto bo mester tin algu pa bo esistensia. Meskos ku den nos sistema di nos struktura ku hende ku no ta traha tambe gobièrnu ta obligá na dun'é Un understand. Sí, pero e konosementu tambe ta algu ku nos no mester laga bai pèrdí. E konosementu ta algu balioso. Anto e penshonado su konosementu, tantu bia nos ta topa penshonadonan ku ta bisa, sí, mi tin asina tantu di duna ainda, pero mi no ta haña espasio. Anto desei mi ta kere mas ku Naisha ta ta ke men ku Tin e e fundashonnan, e organisashonnan non no gubernamental ku ta trahando trabounan ku gobièrnu no ta trahando, anto e ora ku penshonarnan tambe por duna asta kontra di pago, asta kontra di pago, pasobra e e organisashonnan ki ta haña supsidio, ke mende nan tambe por paga e penshonandonan aki algu, anto e ora e ta oumentá su entrada tambe dje forma ei, anto Yes. Es mas, si, si nos usa e, e temporada promé ku nos pensionadonan tin ku bai baha tambe pa, pa yuda e young professionals nan um, um, ta kla pa tuma e funshonnan, anto tuma e batuta manera a bisa, nos ta krea um, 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 nos ta yuda krea un Kòrsou fuerte di konosementu, nos a keda share, um, kompartí esei pa nos sigui desaroyá um, nos pais um, na un kaminda um, fruktífero. Um, otro kos, um, segun mi a komprendé ta promé bia den historia ku a hisa e, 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 pen, e penshun na, um, na Kòrsou. Sí, pasobra foi 57 ku nan a kuminsá e penshon, nunka den historia nan no a usa ku mester a hisa e edat di penshon pa motibu di e fondo. Ok. Awor el a wòrdu Anto den indeksá? modernisashon, den modernisashon tambe nan no a indeksá nunka, anto den modernisashon un e fondonan di penshon no ta basá riba kantidat di hendenan ku tin ku traha pa paga penshon pa otro aña. Masha tempu den modernisashon manera tur kos a bira asina aki, e fondonan di penshon ta beleg, nan ta beleg. Anto nan ta krea un fondo stabil. Ke men e argumentonan ku nan ta usa kada be pa nan bin mishi ku penshonadonan su derecho di esistensia, e kos ei penshonadonan mester Uni bon, anto wak bon ora penshonadonan ta vota, pa ken penshonadonan ta vota. Pasobra bo ta vota pa un hende ku mester duna bo un mihó bida. No pa e hende pa na bo mas mal bida, tòg? Un ta hende loko bo ta, tòg? Nan ta primintí ora yega e momentu ku nan mester hasi e trámitenan pa e hendenan ku a traha pa e pais aki henter nan bida biba un tiki konfortabel, nan ta sinta kuater aña, despues di kuater aña nan ta ba bai, e pais ta keda mesun kos. Ta p'esei mi ta hasi un yamada na penshonadonan, tur penshonado, kuminsá paga tinu, wak bon, ban uni, anto wak ora bo ta bai vota pa ken bo ta vota, pasobra nan tin un mal konsepto di gobernashon, pasobra gobernashon ta ku bo mester guia bo pais na bienestar. Awoki e maneho ta guia mi mes na bienestar. Okay. No, nan ta, nan ta konfundí den kiko polítika ta nifiká pasobra e polítikonan moderno ta pensa ku nan mester nan tei pa nan mes pero ora nan ta vota un ta p'esei nan ta vota pa bo nan ta vota pa bo yuda e komunidat bira un komunidat ku nos tur por biba kontentu i felis den dje. Yes. Masha danki. Aha, un mensahe fuerte um, kaminda um, nos um, ta kasi na final um, di e tópiko di awe, ku ta e situashon di nos pensionadonan, to Movementu Progresivo seguramente ta para pa bienestar di nos pueblo paso nos vishon ta un Kòrsou ku ta konsistí di famianan stabil den un ambiente di pas, harmonia i prosperidat. I pa nos oyentenan um, un, un resumen di, di lokual nos um, a bini um, kuné den programa awe ku e montante di nos um, hendenan ku ta bai ku penshun e mester ta na e sumo mínimo di eksistensia. E AOV. E AOV, juist. Anto nos, nos tin ku bai um, trata pa e onroerend goed belasting pa pensionadonan tambe a hasi algu na dje pa sea e wòrdu eliminá òf sikiera baha e edat di 60 aña tambe ta algu di bai Mester bèk bai na bèk dje. na 60, sí. Anto pueblo tambe tuma e batuta den man pa disidí ki dia abo ke baha ku penshon dor di bo mes Crea un fondo banda di locual bo tin na Pa AOW AOW. of locual bo ta traha, anto nos gobierno un maneho pa con nos ta deal cu nos fondo di pension mas dirigi riba bienestar di nos pensionadonan. Anto pues Nos ke invitá tur nos oyentenan pa un grandioso enkuentro di Movementu Progresivo den barionan kaminda bo por bin midi bo presion, bo por pisa, bo por hasi preguntanan tantu médiko komo riba e nivel di polítiko. Nos t'ei pa informá bo i yuda bo pa bo salú ta un ku ta na bienestar di nos Kòrsou. Dòkter Marilyn Moses. Tin un mensahe mas pa nos oyentes? Bon, simplemente nos ta ei pa contesta tur pregunta y naturalmente nos ta ei pa stimula e cultura di salud. Anto e cultura di salud ta nifica completo, un salud completo, bienestar completo. Kico cu bo ke sa tocante bo salud, nos lo ta ei pa contesta tur, tur loke bo ke sa sin niun reserva einan na e enkuentro aki ku lo ta die sinku di yuli próksimo. Aha, mi, mitari shete di anochi nos te e lokalidat ta na Kaya Rosemarijn dieseis na Montaña Abou. MP ta kier pa bo salú, dus bini, anto nos ta papia di bo salú i polítika. Ami ta Naisha Santiago, danki señor Scope pa a kompañá nos awe den Polítika Progresivo i nos ta finalisá awe. Un felis anochi i te otro siman ku Dios ke un bia mas den programa bo Polítika Progresivo. Nos ta bai hasi un kombinashon ya ta obru nos. Ai, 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 sí, sí. Informashon ta base di konosementu. Skucha e siguiente programa di Polítika Progresivo pa bo ta mihó informá.